ATV-nik ingerlaarfigisarput Amerikkarmiut sorsunnersuup aappaatanaalaani timmisartumik mittarfikuat 1700 meterit missaani takissuseqarpoq Amerikkarmiulli atortorisimasatik qimaannarsimavaat nappartakorparpassuutassa tikippagu tikeqqaratta qaleriaataaman miteeq maaqqumut marlut agulluit qaleriaat nappartakummi ima amerlatigisimapput taakkulu immap tungaanniittut qaammatip ataatsip ingerlanerani piiarneqarput maannalu ima isikkoqalerluni idai matoqqasut tikissinaanginnatsigi stama amerlatigippu ilaannai inissisimaffiataas Uis abnunatsinnissakkutooqarfigisimasaani qimaannakkani saliinissaq nunatta ukiorpassuangortuni piumasaraa tunumi ikkatsimi saliisoqaqqammerpoq nuullukuyataani marrarmi saliisut ippassaq naammassigallarlutik marrarmilu marraqarnera unammillernersimasoq kumuunimingaanniit nakkutilliisup oqaatigaa Jamen udfordringen ved at gå Inisisimaffisagut containerit maskinallu saliinermi hatugassagut aqussorneri haornakusorpoq salifissatta nunataa marraagami taamaattumik maskinat ilillugillu kiviartortarput angallammit masimmitsikiunneqartut kingulliit kassit angallateeqqamik nunamukaanneqaleruttorput taamatullu saliinermut ukiunut tulliultunut arfinilinnut katillugit 180 millioni koruunit ukiorkingulleq jannuarimi immikkoortinneqarput takkunanga amerlanerit prammersorm nuliaterernikuupput piilikorsuullu asoortorluut kereerluut pinikuu Amerikkarmiut sorsunnersuup nalaani atortorisimasaanik saliinermi mianersortariaqarpoq taamaatlumillu avatangiisit pillugit immikkut ittumik ilisimasallit misissuileruttorput Vi har jo også fundet ud qaartartumik qaarneqanngitsumik nassaarpugut tassaqaartartor granaateqqaarneqanngitsoq ikkatsimi nanivarput taannalu ilimagingisatsinni sumi fissarsivarput nassaarput upalungaarsimanermi suliaqartunut nalunaarutigaarput taannalu maanna peqanngila